Кини бу эйгэҕэ соҕотох дьахтар. Белоруссияттан төрүттээх Светлана Сайфуллина 37 сылын хачыгаарынан үлэлиир. Бу кэм устата Светлана Яковлевна үлэтигэр биирдэ хойутаабыта, көтүппүтэ диэн суох, чаһы курдук киһи диэн кинини этэн эрдэхтэрэ. Бииргэ үлэлиир Гаврил Лукачевскайдыын сүрбэ түөрт чаастаах сменаҕа эдэр натуралистар станцияларын уонна 35 олорор дьиэни сылааһынан хааччыйаллар. Томороон тымныыга уон тоннаҕа тиийэ чоҕу быраҕар буоллахтарына, билигин сууккаҕа биэс тоннаны оттоллор. Ну, уже привычка вошла. Так как будто как моешь посуду дома. Вот надо, обязан помыть, чтобы чисто было. Так и работает. Хачыгаарынан алты сылын үлэлиир Гаврил Лукачевскай Светлана Яковлевна кыаҕын күүһүн сөҕөр биирдэ тамньыйан көрбүтэ олоххо суламмыта суох диир. Оннооҕор биһиги эдэрдэр ыарырҕатабыт. Саастаах киһи бачча тухары бу ыарахан үлэни кыайан сылдьара дьэ чахчы киһи эрэ сөҕөр диэн төбөтүн быһа илгистэр. Бу аан дойдуга маннык дьоннор аҕыйахтар буллаа дии. Чүөчэлэртэн дьэ билбэтим тарбахха баттанар буллаа дии. Аа дьэ бу мээнэ үлэ батах ыарахан үлэ булла. Ора. Тиэн дьэ эппиэтинэһэ постоянно наар барытын бирибеккилии дьаҕан утуйбаккын. Светлана Яковлевна урукку сылларга холоотоххо билигин үлэбит чэпчээн турар диэн санаатын үллэстэр. Билигин оһохтору оттуу уонна шлагы таһаарыы илиинэн оҥоһуллар. Арай үлэҥ күнэ дьахтар күнүгэр түбэстин, хайдаҕый солбуйаллар дуо диэн ыйытыыбар кини маннык хоруйдаата. Как смена? Смена, а, ну какая разница? 8 марта. Это же ваш женский день. Ну, не знаю. Я всем женщинам желаю счастья, здоровья, благополучия в семьях, чтобы вы были красивые всегда, улыбались, чтобы мужья вас уважали. Ну, а что еще больше? Всех с праздником! Оттон быйыл Светлана Сайфуллина дьахтар күнүн дьиэ кэргэнин кытта ылыаҕа. Смената кулун тутар тохсус күнүгэр түбэһэр. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.